Badapatan lagi lawan ulun di budaya Banjar dalam papadahan. Kaya biasa jua dalam video ulun ini, ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari, yang mana papadahan-papadahan urang tuha bahari ini sudah banyak kada tapi diingatkan lagi atau banyak kada terpakai lagi. Mudah-mudahan lewat video ulun ni bubuhan pian, bubuhan kula-kula, bubuhan dangsanak seberataan nang mana meitihi video ulun ini menjadi ingat lagi lawan papadahan urang tuha bahari. Nah, papadahan nang handak ulun sampaikan ini adalah papadahan yang biasanya dipakai dalam lingkungan kaluarga, nang mana biasanya pakaian, paninian, padatuan memadahi lawan anak-anak cucunya supaya kita ini hidup bamasyarakat itu menjadi baik. Papadahan nang handak ulun sampaikan ini bunyinya kaya ini. Mana lalat, mana samut. Maksud dari papadahan mana lalat, mana samutnya kaya ini. Dalam kita begaul, artinya dalam kita berteman, bekawan, kita harus maitihi bujur-bujur kawan ini. Mana kawan nang baik, mana kawan nang kada. Sebab apa kaya ini? Samut itu biasanya di gula. Bukan biasa, pasti di gula. Lalat pasti di bangkai tempatnya. Nah, artinya gini, kalau kita bekawan dengan orang baik, maka kita menjadi baik. Bila kita bekawan dengan orang nang, mohon maaf, nang kada baik, taumpat jua nang kada baiknya. Artinya di sini kita bisa mamilih-milih mana kawan nang baik, mana kawan nang kada baik. Sebab ini berkaitan jua ujar urang bahari, bapadah pada urang bahari itu, carilah kawan nang mana mendatangkan rajaki, nang mana mendatangkan mudarat, nang mana gasan maangkat derajat harkat martabat kita, nang mana kawan nang merandahkan kita. Nah, ini harus diitihi baik-baik. Nah, jadi di sini ada jar sidin, jar urang tuha bahari itu, mana lalat, mana samut harus bisa bujur-bujur dibedakan. Mudah-mudahan dalam video ulun ni bubuhan pian seberataan dapat mengambil hikmahnya. Kemudian apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni, ulun mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita badapatan pulang lawan video berikutnya.